Iawn te, felly sesiwn drafod heddi sydd gyda ni o'r enw Bywyd Caerdydd, Bywyd Cymraeg. So fel ni gweud, Hugh Williams ydw i, fi di dio'n y Gymraeg yn y Brifysgol, rhywun sydd a dros olwg o bopeth ni'n neud yn y Gymraeg. Reit, jyst i weid gair sydyn ynglyn â pam dyn ni'n cynnal y digwyddiad yma, falle byddai rhaid chi wedi gweld ar-lein wythnos yma, dipyn o fwrlwm wedi bod yn dod gan Bywyd Caerdydd, sef ein newydd yn trafod ac yn sôn am bywyd Cymraeg yn y brif ddinas yn y Brifysgol, a dyn ni hefyd yn lansio strategaeth newydd o fewn y Brifysgol i wneud yn siŵr bod yr hyn i'n wneud yn y Gymraeg y gorau gall fe fod yn enwedig wrth gwrs o safbwynt profiad y myfyrwyr, a dyna dyn ni am glywed amdani heddi gyda rhai o myfyrwyr presennol ni a un myfyriwr, cyn-fyfyrwyr hefyd. Felly, jyst gair o gyflwyno, really, y sêl sydd gyda ni pnawn yma, y sawl sydd yn sgwrsio am ei profiadau fan hyn yn y brifddinas yn y Brifysgol. Gyda ni Hannah Beetham, sydd yn fyfyrwraig meddyginiaeth. Helo yna, Hannah. Mae hi yn mynd i gwblhau ei BSc y meddygaeth a poblogaeth y flwyddyn hon. Mae yn ei phedwaredd flwyddyn. Wedyn ni, mae gyda ni Ellis Lloyd Jones, wyneb cyfarwydd falle i sawl ohonoch chi sydd ar TikTok yn meddwl gyson. Ellis yn dod o Gymronfa, astudio'r Gymraeg, ac yn ogystal o TikTok yn gwneud cynnwys ar gyfer Hans Ysbrydbeca a BBC Sesh, ac yn cyd-gyflwyno ar BBC Radio Cymru erbyn hyn. Ac wedyn ni, mae gennym ni Lloyd Lewis, Siarad Lloyd. Mae Lloyd yn newydd dan hyfforddiant gyda'i TV Cymru. Mi fuodd yn astudio gyda ni yn newyddyduraeth a hefyd lle'n Saesneg yn dod o Groes y Ceiliog yn agos at Cwmbran ac yn gweithio fel ni'n gweud fel newyddyduraeth dan hyfforddiant gyda'i TV ar hyn o bryd, a falle fyddech chi'n ymwybodol hefyd bod Lloyd a diddordeb mawr mewn chwarae rygbi i Pontypool, dwi'n credu erbyn hyn, ac yn creu gerddoriaeth wych yn ogystal. Ac yn ola mae gyda ni Annell Dyfri, sef Swyddog y Gymraeg y flwyddyn nesaf yma. Hi sy'n mynd i gadeirio heddi, mae'n fyfyrwraig ail blwyddyn Ysgol Gymraeg, astudio BA yn y Gymraeg a'r gweithle proffesiynol, a fel ni'n gweud, dechrau mis nesaf yn ei rôl yn undeb y myfyrwyr fel Swyddog y Gymraeg, cyflwynydd ar Cymru FM, olygydd i Adran Gymraeg ar Rhydd, ac hefyd wedi bod yn llysgennad i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. A cyn i fi rhoi rywennau i Annell, jyst gair o ddiolch hefyd i'r coleg am yr holl gefnogaeth maen nhw wedi rhoi ni fel aelod y staff a fel myfyrwyr dros y blynyddoedd. Mae'r hyn dyn ni wedi gallu gwneud yn y Brifysgol, byddai ddim wedi digwydd oni bai am y coleg. Felly, heb fwy o siarad yn rhan ni, draw at y ti, Annell. Diolch yn fawr, Hugh, a diolch am y cyfle i gadeirio drafodaeth gyffrous yma heddi. Nawr, mae strategaeth addysg Gymraeg yn newydd y Brifysgol yn gam pwysig iawn o'r sefydlu Prifysgol Caerdydd yn un o sefydliadau arweiniol addysg uwch cyfrwng Cymraeg. Nawr, na ddigon amdana i, fi'n mynd i holi'r panelwyr nawr. Mae'r tri nhw'n aros yn eiddgar i gael ei holi. Felly, be dwi'n wneud yw holi cwestiwn cyffredinol yn gyntaf, i weld sut ych chi'n gweld y Gymraeg yn Prifysgol Caerdydd, ac yna aiati, yn unigol. Felly, na i ddechrau gyda'r cwestiwn. Dwi eisiau chi i ddisgrifio'r Gymraeg mewn ychydig o eiriau. So disgrifiwch sut ych chi'n gweld y Gymraeg. Felly, na ni ddechrau fi'n credu gyda Ellis yn wyneb cyfarwydd. Sut ti'n gweld y Gymraeg mewn ychydig o eiriau? Sgolwch yn dda. Cwestiwn dda. Wel, yr un gyntaf fi'n gwybod fydd hunaniaeth, achos mae Cymraeg i fi, mae fe'n rhan enfawr o fy mywyd i. Dwi ddim yn gweld fy hun ble dwi yn nawr heb yr iaith Gymraeg, a hefyd yn y dyfodol dwi methu gweld fy hun heb y iaith Gymraeg. So mae hwnna'n rhywbeth. I disgrifio fe. Angerdd, bys ni'n dweud her, achos dwi'n really passionate am iaith Gymraeg. Mae fe rhywbeth dwi wedi dysgu ers ni'n ifanc. Mae fe jyst, fi jyst yn cario'r iaith, a popeth amdano fe, pa mor bell mae fe'n di mynd, a sut, yn tynnu pawb at ei gilydd, fel ni gyd fan hyn nawr sy'n siarad Cymraeg, ni'n teimlo fel teulu mewn ffordd, achos ni'n alabod ei gilydd trwy y iaith dyn ni'n siarad pob dydd. Ac, gallai ddweud arall. Hefyd, dwi'n meddwl bys ni'n dweud bod mae fe'n sgil, achos mae fe'n rhywbeth i fi,
i meddwl weithiau, a fi wedi hwn i pobl sy'n gwylio TikToks fi fod mae hwn mewn ffordd yn like flex bod ni'n gallu siarad mwy na un iaith, a hyd yn oed un o'r ieithoedd hynaf yn Ewrop a iaith yn Cymdeidja, really. So, yeah, na ni. Diolch Ellis. Paid roi gormod i ffwrdd nawr, mynd i ddyn nhw at ti wedyn. Hannah, sut ydych ti'n disgrifio y Gymraeg ym Mhrifysgol Caerdydd? Mae'n chydig o eiriau. Bysa fi'n dweud bod yn groesawol, so mae pawb wastad eisiau cymaint o bobl ac sy'n bosib i siarad Cymraeg yn y Brifysgol, ac yn yr un ffordd mae'n canologol, so mae pawb yn eich annog i kind of defnyddio'r iaith fel bod chi'n gallu. Mae hefyd yn gynhwysol, so os rwy'n gwybod fel rhywun sydd ddim yn mamiaith Gymraeg, ond rhywun sydd wedi bod yn siarad Cymraeg ers i fod yn ifanc, mae pawb yn eitha kind of chilled amdano fe. Mae pawb eisiau chi siarad Cymraeg os ych chi'n gallu, hyd yn oed os dyw e ddim yn Cymraeg safon y teledu. So, yeah, dyna'r tri. Gwych. A yn edrych nôl nawr, Lloyd, ar dy gyfnod yn y Brifysgol, sut bydde ti'n disgrifio sut oedd y Gymraeg dy ym Mhrifysgol Caerdydd pan ti yna? Mewn ychydig o eiriau, please. I fi, o'n i es i ysgol uwchradd Cymraeg, a wedyn yn dod i'r Prifysgol yn neud y gradd o'n i'n neud. Oedd e'n fel cyfle, oedd y modiwl nes i gyda Sian. Oedd e'n cyfle i fi i siarad y iaith, oherwydd heblaw ni, bys ni ddim wedi siarad y iaith, o'n i heb siarad y iaith trwy gydol fy mlwyddyn cyntaf. O'n i'n dechrau colli fe tipyn, fi'n meddwl, oherwydd ddim yn siarad fel o gwbl, so oedd y Prifysgol yn really dda ar ran ni o ran fel dechrau siarad y iaith eto, ac ers ni wedi mynd mlaen i, fi'n siarad pob dydd nawr yn gwaith, a mae'r iaith, gwell na mae erioed wedi bod, so i droi hwnna mewn i gair. Really, yr un peth a dweud Ellis, angerddol, fi'n falch ohono fe, a fel mae'n cymhwyso heddiw, chymod mae fel, yn yr un ffordd, mae'n fel dwedodd Hannah, mae fel, dyna beth sut fi'n teimlo. Braf iawn clywed tair agwedd wahanol falle. Nawr, fi'n mynd i holi cwestiynau yn unigol i chi nawr. Felly, na i gychwyn efo ti, Hannah. Ti'n fyfyrwraig sy'n astudio meddygaeth ac ati, ond ti hefyd yn astudio cwrs lle mae'r gallu i gyfathrebu ar claf yn allweddol bwysig. Pa mor allweddol felly fy'r ddarpariaeth Gymraeg i ti hyd yn hyn? So i fi, fi'n meddwl, yn unigol, sa'n siarad Cymraeg gatre, dyw teulu fi, mae brawd a chwaer fi'n siarad Cymraeg, ond dyn ni ddim yn siarad Cymraeg gatre. Roedden ni ond yn siarad Cymraeg yn yr ysgol yn tyfu lan. So, pan des i'r Brifysgol, yn y sort of, so chi'n gallu clywed eleni dwi heb bod yn y Brifysgol o gwbl. So dwi heb cael sort of y siawns i ymarfer y Cymraeg cymaint a dwi wedi yn y blynyddoedd cyntaf. A fel dwedodd Lloyd, bysa fi wedi colli yn gyfan gwbl os oedd ddim gen i fi'r cyfle i ymarfer yn y Brifysgol. A fi'n meddwl, y peth gyntaf yw bod wedi rhoi'r cyfle i fi cadw'r Cymraeg fi'n mynd. So mae wedi bod yn hollol bwysig i fi. Yr ail peth yw bod yn hollol bwysig o ran meddygol, bod chi'n gallu cyfathrebu mewn ffordd clinigol gyda'r claf. So mae hwnna'n sgil gwahanol i just kind of Cymraeg trafodol. Ni'n cael sesiynau cyfathrebu yn Saesneg hefyd, achos mae'n ffordd o cyfathrebu cwbl gwahanol. Mae'n rhaid gwybod kind of sut i gofyn cwestiynau mewn ffordd sydd ddim yn sydd yn gwneud i'r claf teimlo'n fel bod nhw'n gallu rhannu popeth. A fel bod chi'n gallu kind of cymryd hanes o'r claf mewn y ffordd kind of mwy effeithiol, a fel bod chi ddim yn colli unrhyw beth mas. So, mae hwnna'n kind of sgil ychwanegol sy'n holl bwysig bod chi'n cael ymarfer yn y Brifysgol. A wedyn, o perspektif y cleifion hefyd, fi'n meddwl mae'n bwysig bod nhw'n cael yr opsiwn i siarad Cymraeg pan nhw'n mynd i'r ysbyty. Os maen nhw'n fwy gyffyrddus yn siarad Cymraeg,
mae'n bwysig bod nhw'n gallu teimlo'n gyffyrddus pan nhw yn yr ysbyty. Dyw'r ysbyty ddim yn lle neis i fod pan ych chi'n claf, chi ddim eisiau bod yn yr ysbyty. So, os ych chi'n teimlo bach yn anxious anyway, falle just cael y cyfle i sgyrsio gyda rhywun yn Gymraeg, mae hwnna'n gallu gwneud yr holl gwahaniaeth i sut ych chi'n teimlo bod chi wedi cael eich trin a eich holl kind of experience yn yr ysbyty. So, fi'n meddwl mae'n bwysig i mi fel unigolyn, ond mae hefyd yn bwysig fel kind of responsibility sort of thing i cadw yn mynd ar gyfer y cleifion sydd eisiau cael y cyfle hynna yn y dyfodol. So mae hwnna'n neud sens. Amlwg iawn bod ti'n angerddol iawn am y Gymraeg, achos ti'n gwybod bydde ti'n defnyddio yn y dyfodol yn y byd gwaith. A ti di ateb y ffordd rhan o fy nghwestiwn nesaf fi. Falle ti ymelaethu arno fe, felly pa brofiadau ti wedi sôn am chydig rei fyna, ond pa brofiadau ti wedi cael trwy gyfrwng y Gymraeg yng Nghaerdydd sy'n mynd i dy baratoi di falle i wynebu cymuned ddwyieithog yn y dyfodol. Dwi'n gwybod ti wedi sôn am rhai, ond falle ti ymelaethu falle ar fwy o brofiadau yn benodol? Ie, wrth gwrs. So, yn y Brifysgol, cawson ni'r cyfle i wneud, so ni'n dysgu trwy wneud achosion, so mae gennym ni kind of achos meddygol, a ni'n sgwrsio am yr achos mewn grŵp, a cawson ni yn y blwyddyn gyntaf y cyfle i kind of ymarfer siarad Cymraeg gyda'n gilydd i trafod achosion meddygol. A ni hefyd wedi cael sesiynau cyfathrebu clinigol yn y Gymraeg, fel bod ni'n gallu ymarfer cymryd hanes. A so mae'r pethau hynna'n really pwysig, achos os ych chi'n cwrdd â claf sydd eisiau cael apwyntiad yn y Gymraeg, mae'n bwysig bod chi'n teimlo'n cyfforddus ac yn hyderus i defnyddio'r Cymraeg gyda nhw. I fi yn bersonol, sa'i wedi dod ar draws claf eto, oedd really eisiau cael y sesiwn yna yn y Gymraeg, ond rwy'n gwybod mae gen i ffrindiau sydd wedi gwneud lleoliadau yn enwedig yn y gorllewin neu yn y gogledd sydd wedi cael lot o cleifion yn dod mewn a oedd eisiau cael y sgwrs yna yn Gymraeg, achos dyna'r ffordd o'n nhw'n hapus cyfathrebu, dyna'r ffordd o'n nhw eisiau siarad gyda'i GP neu gyda'i doctor. Mae'n really bwysig i lot o bobl yng Nghymru, fi'n meddwl. Un person yn enwedig sy'n dod o'r Gogledd Cymru, actually, aeth ar lleoliadau blwyddyn diwethaf, a dwedodd roedd dros 80% o'r apwyntiadau cafodd mewn y GP surgery yn Gymraeg. So mae'n really pwysig, mae lot o bobl eisiau cael y cyfle hwnna yn yr ysbyty. So, dwi heb cael y sort of experience hynna eto, rwy'n gwybod bydd yn dod yn bwysig. Mae gen i lleoliad blwyddyn nesaf yn Gorllewin Cymru, so fi'n meddwl falle bydd pobl yna sydd bydd yn kind of appreciate yr ffaith bod nhw'n gallu cael y sgwrs yn Gymraeg. Yn sicr, mae'n rhywbeth, mae llawer mawr o alw fel ti'n gweud am y Gymraeg, a mae Prifysgol Caerdydd yn cynnig y gefnogaeth yna i doctoried y dyfodol mewn ffordd. A nes i sôn fan am elfennau cadarnhaol sy'n dangos bod y Gymraeg yn cael lle o fewn y cwrs ag ati, a ti'n dangos pwysigrwydd y Gymraeg. Ond os ni'n edrych ar y ochr arall nawr, sut bod angen datblygu'r cwrs felly ymhellach drwy gyfrwng y Gymraeg yn y dyfodol? Bydde ti'n, os yna unrhyw beth allan ni wella? So, mae'n cwestiwn anodd, achos rwy'n gwybod bod lot o pethau yn gwella yn barod, fel yn y blwyddyn cyntaf fi, so nes i sôn am wneud achosion yn y Gymraeg, ond achos taw grŵp bach oedden ni, pan dechreuais i 4 mlynedd yn ôl, roedd 10 ohonyn ni yn rhan o'r Coleg Cymraeg yn wneud yr ysgoloriaeth. So, roedd un grŵp ohonyn ni yn wneud achosion yn Gymraeg. So, mwyn i ni cael y siawns i cwrdd â pobl arall ar y cwrs, nathon ni wedyn symud ar ôl y blwyddyn gyntaf, nathon ni symud i wneud achosion yn Saesneg, fel bod ni'n gallu ymuno â grwpiau gwahanol. Ond nawr, mae yna cymaint mwy o bobl yn ymuno â'r ysgol meddygol sydd eisiau dysgu yn Gymraeg. Mae ganddyn ni, fi'n meddwl, 3 grŵp achos Cymraeg nawr, so mae'n 3 gwaith y nifer oedd yn just 4 mlynedd yn ôl. So, mewn amser bach, mae'r sort of cyfleon yn gwella.
Hefyd, rydyn ni wedi cael un neu ddwy o lectures yn y Gymraeg, ac mae hwnna wedi bod yn experience really cool. Ond falle, fel ffordd o gwella, falle gallen nhw wneud mwy o sort of lectures sydd wedi recordio, falle cael recordings yn Gymraeg, fel bod chi'n gallu clywed nôl i darlithoedd, dyna'r gair, fel bod chi'n gallu clywed nôl i darlithoedd ar-lein yn y Gymraeg os ydych chi eisiau. Obviously, mae lot o pobl ddim yn mynd i gallu deall os oes lot o lectures yn y Gymraeg yn y lle cyntaf. So, falle just y recordings yn Gymraeg, bydd hwnna'n rhoi cyfle i pobl sydd eisiau clywed yn Gymraeg i wneud hwnna os nhw eisiau. Mae'n anodd achos rhan o'r cwrs meddygol, rhan pwysig o'r cwrs yw bod chi'n gallu cwrdd â lot o gwahanol pobl ar y cwrs. So, yn enwedig yn y blwyddyn gyntaf, mae yna lot o cyfleon yn barod i cwrdd â pobl arall sy'n siarad Cymraeg. Roedd y Coleg Cymraeg yn peth holl bwysig. So, roedden ni'n cwrdd fel grŵp, roedden ni'n cael socials fel grŵp, a roedden ni'n cwrdd cyn dechrau'r Prifysgol, fel yr wythnos gyntaf, nathon ni cwrdd pawb oedd yn neud yr ysgoloriaeth, fel bod ni'n cael grŵp. A fel oedd Ellis yn dweud, mae'n teimlo bach fel teulu, cos ni gyd yn Cymraeg, ni gyd yn siarad Cymraeg. Mae'n neis ni'n cael hynna barod. So, bys fe'n anodd os ydych chi'n neud popeth yn Gymraeg, wedyn bydd ddim yr un cyfleon i cwrdd ar pobl Saesneg ar y cwrs, a rwy'n teimlo fel bod hynna'n peth pwysig hefyd. So, mae'n anodd. Bod e'n wych cael cymaint â phosib yn Gymraeg, mae'n peth pwysig i hefyd cael y cyfle i wneud rhai pethau yn Saesneg a cwrdd â pobl gwahanol. Un peth... Diolch Hannah fyna. Mae rhaid i symud ymlaen i'r... Dim problem, ie. Ond diolch yna, pwyntio hynod o bwysig hwnna. Mi'n siŵr wneud Dr Hugh Williams ymateb i'r hynny yn hwyrach yn y sesiwn, ond diolch i ti am dy gyfraniad. Nawr ni symud ymlaen nawr at Lloyd Lewis. Nawr, yn wahanol i Hannah ac Ellis, cyn-fyfyrwyr yw Lloyd, a fel nath Dr Hugh Williams grybwyll ar y cychwyn, mae bellach yn gweithio efo ITB Cymru. Nawr, yn amlwg, rwyt ti'n adnabyddus ar y chwarae, ond hefyd ar y sgrin. Nawr, os ti'n gallu meddwl nôl chydig o flynyddoedd, sut oedd y berthynas rhwng ti a'r Gymraeg cyn i ti gyrraedd Prifysgol Caerdydd? Fel wedys i'n gynharach, mae fel, nes i ddim rili siarad dwi'n dod yng Nghymru, does ddim rili llawer o pobl yn siarad Cymraeg. Mae dim ond un ysgol uwchradd Cymraeg yn yr ardal, rili, sef ysgol Gyfyn Gwynlliw. Pan nes i gadael Prifysgol gadael ysgol uwchradd a mynd i Prifysgol, am y blwyddyn cyntaf, nes i ddim siarad Cymraeg o gwbl. Na'r blwyddyn chwaith sa'n cred... nes i'n modwl gyda Sian yn gyntaf yn fel blwyddyn. Ond cyn ni, o'n i ddim yn siarad Cymraeg o gwbl a. Fi'n siarad i'r ffrindiau fi nawr, oedd yn yr un sefyllfa fi, oedd heb di mynd i Prifysgol neu heb di wneud unrhyw modules yn Cymraeg o gwbl. A maen nhw yn stryglo i siarad the iaith bellach. Fi jyst yn rili falch ges i'r cyfle i wneud y modules na yn y Gymraeg, a wedyn ar gefn ni wedyn i cael swydd dwi'n cael siarad Cymraeg pob dydd a gweithio ar fel platform Cymraeg, a fel nawr ar gefn ni hefyd fi wedi cael y cyfle i fel wneud lot o gwaith fel presennol yn Cymraeg hefyd. So, fi'n rili diolchgar i'r Prifysgol am y cyfle hynna. A i roi fi'n y sefyllfa dwi'n nawr, rili, a fi jyst yn rili joio, so Mae'n amlwg bod ti wedi gweld gwerth yn y Gymraeg, a ti wedi crybwyll hyn yn barod nawr, ond sut bydde ti'n gweud mae'r Gymraeg di agor drws i ti ar lefel proffesiynol? Ti'n nawr sôn am yr holl gyflwyno ag ati. Ti'n meddwl mae'r Gymraeg sy'n greiddiol i hynny, a dyna pam ti'n cael cymaint o gyfleoedd? Fi'n cofio rhywun yn gweithio unwaith, os chi'n siarad dwy iaith, mae gennych ddwywaith y cyfle. Ti'n credu bod hynna'n wir? Yn bendant, bys ni'n dweud mwy na dwywaith y cyfle, oherwydd yn enwedig gyda fel Saesneg, mae mor cystadleuol, math o beth. Oherwydd mae cyn-lleoedd o pobl yn siarad Cymraeg, o'i gymharu â Saesneg, mae'n rhoi mwy o cyfleon i chi. Yn bendant, a wedyn mae hwnna'n agor drysau yn enwedig yn y diwydiad yma. Chi'n cymryd cyfleon, chi'n cwrdd â rhywun yn gwneud y cyfle yna, a wedyn ti'n yn sydyn, mae drws arall wedi agor o hwnna, a hynna dwi'n teimlo, mae'n gweithio, a fi ond wedi bod yn gwneud am fel blwyddyn, llai na blwyddyn.
a fi wedi gweld hwnna sawl gwaith yn barod, so yeah, yn bendant, mae'n, yeah, definitely. Ie, felly ti wedi dangos yna wrth Gymru mantais falle o'r Gymraeg, ti wedi gallu agor tal drws a gweithio nawr oherwydd y Gymraeg. A fi'n siŵr rhywun arall sydd ar y panel sydd yn defnyddio'r Gymraeg a sydd falle wedi gweld bydd o ddefnyddio'r Gymraeg yw Ellis Lloyd Jones. Nawr, ti'n wedi cael llwyddiant ysgubol ar TikTok yn ddiweddar, a mae llawer iawn o fideos ar TikTok yn crybwyll y Gymraeg ni'r diwylliant ag ati'n amlwg yn ffactor bwysig I ti'n bersonol. Sorry. Ond a ti hefyd yn astudio Gymraeg yn y Brifysgol, ond eto yn debyg fel dwi wedi holi I Hannah a Lewis. Nawr, sut mae'r iaith wedi bod o fydd I ti, yn enwedig nawr ti yn dy flwyddyn olaf meddwl am y dyfodol, swyddi ag ati, sut mae'r Gymraeg wedi bod o fydd I ti fyna? Cwestiwn dda. Wel, obviously, right nawr, fi fan hyn nawr yn cyflwyno ar BBC Radio Cymru, a fi'n siŵr, os o'n I ddim yn siarad Cymraeg, byddwn ni ddim yn cael y cyfle yma. A fel oedd Lloyd yn trafod, obviously, achos fi'n gallu siarad Cymraeg a Saesneg, mae gen i'r gyfle I wneud mwy na un peth y peth fel yna. A fi'n wneud hynny nawr gyda TikTok, fi'n wneud llwyth o pethau gyda'r Cymraeg, a hefyd llwyth o pethau yn y Saesneg. Ac gyda'r ddwy beth, fod fi'n wneud cwbl o beth yn Saesneg, fi wastad yn cyfeirio nôl at y Gymraeg, achos fel y wedys I, bydde I ddim yna ble dwi yn nawr heb y iaith Gymraeg. A mi wastad yn siarad am hwnna ar TikTok fi wastad yn hoffi wneud peth yn Gymraeg a dweud bod fi'n falch I siarad Cymraeg ac annog pobl eraill I bod yn browd o fod yn gallu siarad y iaith achos mae fe yn rhywbeth a fydd yn defnyddiol yn y dyfodol ac fel fi yn dod o ardal lle nad oes lot o Gymraeg yn cael ei siarad. Fi'n cofio bod yn ysgol a ddweud fy hun, what's the point doing in Welsh because there's not going to be any opportunities. Achos lawr yn yr Rhondda, does dim lot o cyfleoedd I siarad y Gymraeg. Ac hynny ydy achos fi wedi symud I Gaerdydd nawr, fi wedi gweld bod yna llwyth o pethau. Ers bod yn y Brifysgol, fi wedi sylwi, well actually, mae yna mwy o beth yna fod yn athro neu gweithio i'r S4C. Mae yna llwyth o pethau lle mae pobl eisiau'r Gymraeg. Ac rhywbeth fi'n offi wneud ar TikTok yw I gadw bobl gwybod bod mae yna use mas ar Gymraeg, achos mae llwyth o bobl jyst yn meddwl bod iaith yr ysgol yw a na I roi fy llaw lan a meddwl, ar un adeg, o'n i'n meddwl bod iaith yr ysgol yw ond nawr, mae fy'n rhan fwy o fy mywyd I, fi'n siarad I llwyth o fy teulu a ffrindiau yn y Gymraeg, fi'n gweithio yn y Gymraeg, ac mae fe yn rhywbeth rili defnyddiol, dwi jyst eisiau pobl I gwybod ac adnabod hwnna bod fe'n mwy na jyst iaith ysgol a mwy na jyst, allai ordro paint mewn Gymraeg, Ie, gwych. Yn debyg iawn I Hannah a Lloyd, mae'n amlwg bod chi'n sylweddoli gwerth y Gymraeg, a mae'n agor gymaint o ddrysau pan wnaethoch chi sôn. Ond hefyd, mae dy wyneb di'n gyfarwydd, mae dy lais di'n gyfarwydd hefyd ar Radio Cymru 2 wythnos yma. Pa gefnogaeth ti wedi cael gan y Brifysgol falle I wireddu'r uchelgais hon? Ti'n astudio yn Ysgol y Gymraeg, fel dwi yn hefyd, ysgol gefnogol iawn, ond mae'r Brifysgol I hun, sut maen nhw wedi cefnogi ti I wireddu'r uchelgais mewn ffordd? Wel, mae'r Brifysgol, maen nhw wedi agor fy llygad I llwyth o'r gyfleoedd sydd yna I fi. Ac un peth dwi'n caru am yr ysgol yw bod mae'r pob wythnos byddai wastad yn cael e-bost yn dweud o dyma cyfle I wneud hwn gyda'r BBC neu hwn gyda'r S4C neu enghraifft, ym mlwyddyn 2, nath Corpus Cenedlaethol Cymru cysylltu â'r Brifysgol I edrych am trawsgrifwyr, so pobl sydd fydd yn gwrando I ni nawr a wedyn just teipo pethau lawr I creu subtitles. So, es I ati I wneud hwnna, a mae gen I brofiad yn wneud pethau fel yna. So, os mae rhywun angen trawsgrifwyr, let me know. Ond hefyd jyst gyda llwyth o pethau, dwi ddim am nawr yn cyflwyno ar y BBC Radio Cymru heb y Brifysgol fydd yn meddwl, achos nath nhw cysylltu fi gyda pobl fel y BBC ITV a pethau fel yna. So, dyna beth dwi'n meddwl sy'n dda gyda'r Brifysgol, achos fel y wedys I, cyn dod i'r Brifysgol, ni jyst yn meddwl, yr unig siaw sydd gen I yw bod yn athro, ond o'n I ddim eisiau bod yn athro, fi eisiau bod, on the big screen, So, mae'r Brifysgol wedi bod yn help enfawr, a maen nhw yn rili gefnogol, maen nhw'n anhygoel, maen nhw. Ie, gwych. A nawr mae'r strategaeth, sef canolbwynt mewn ffordd o drafodaeth yma, yn cynnwys sawl agwedd wahanol o'r Gymraeg ag ati, ond pa un newydd mawr, a welwn ni ym Mhrifysgol Caerdydd yn sgil cyhoeddi'r strategaeth addysg Gymraeg newydd hon?
Wel, o ran y sefydliad, yr un newid mawr bydd, mae solaw hwyrach yn yr haf, mi byddwn ni'n sefydlu academi. A mi fydd hwnna yn gorff o fewn y Brifysgol sydd yn tynnu pawb at ei gilydd. A mae'n mynd i, wel, y bwriad i creu mwy o rwydwaith rhwng staff a myfyrwyr fel bod gyda ni'r elfen yna o gysylltiad, achos mae'n Brifysgol mor enfawr, chwod, mae Hannah lan fyna ar y mynydd bychan, Ellis lawr yn Caerdydd, a beth sy'n her i ni fel sefydliad i wneud yn siŵr bod ni gyd yn gallu cysylltu, bod yn rhan o'r un gymuned yma, a sicrhau bod yr un profiad yn digwydd i pob un o'n myfyrwyr ni. Felly, dwi ddim eisiau rhoi gormod o pwyslais ar yr academi fel endid, achos nid yr endid yn ei hunan sydd yn bwysig, ond beth mae hynny yn symbol ohoni os licwch chi. A dyna'r newid mwyaf dwi'n gobeithio bydd yn digwydd, a sydd ar waith yn barod, lle fel Prifysgol, ar draws degau o adrannau sydd gyda ni, yr canoedd, os nad miloedd fyfyrwyr sy'n siarad Cymraeg, bod ni yn creu'r ymdeimlad yma o berthyn i gymdeithas Cymraeg o fewn y Brifysgol, sydd hefyd a'i rôl i chwarae yn y gymdeithas ehangach. Felly, fel i gweud, yr academi sy'n mynd i fod yn symbol o hynny, ond y cydweithio, y cysylltu yna, y gymuned yna, dyna fi'n gobeithio fydd y newid mawr dros y flwyddyn yn ddweud nesaf yma, a dyna pam ni'n gweud bod y cydweithio rhwng staff a myfyrwyr mor ganol o bwysig. Ie, gwych. Felly, gai jyst diolch eto am y cyfle i gadeirio drafodaeth hon, a diolch i'r panelwyr hefyd. Mae'ch cyfraniadau fi siŵr yn werthfawr iawn. Mae'n hews os chi eisiau. Ie, os allai jyst neidio mewn, dwi'n gwybod bod Lloyd yn goffod mynd mewn munud yn dweud Lloyd, wyt ti'n ffilmio fyna, dwi'n deall, ond os oes falle cwpl o funudau, os nad gyda ti Lloyd, ond falle gyda Ellis a Hannah, mae cwpl o gwestiynau ychwanegol wedi dod mewn, a falle allai holi ti hefyd Annell yn hynny o beth, rhoi cwestiwn i ti ymateb. Cwpl o gwestiynau ni wedi cael, un yn ymwneud, mae rai o chi wedi siarad i hyn yn barod ynglyn â'r rhwystrau wrth ddefnyddio'r Gymraeg, a fel yn gwneud, chi wedi sôn rhywfaint am hynny yn barod, o falle bydde rhywbeth ychwanegol dych chi weid ar hynny. A wedyn cwestiwn arall o ran natur yr addysgu, a beth yw maint y cyrsiau, felly falle gallech chi weid rhywbeth ynglyn â'r profiad chi o faint o fyfyrwydd o'n rhan o'r criw, ond hefyd faint o'r Gymraeg falle sydd yn rhan o'r gradd. Ydych chi'n, enghraifft Hannah, wneud Cymraeg 80% o'r amser, neu chydig bach yn llai. So, falle, gan fod fi'n gwybod bod Lloyd yn goffod gadael, falle ni holi Lloyd os oes gyda fe rhywbeth i ychwanegu gyda, a wedyn allwn ni fynd at y ti Annell a Ellis a Hannah, sy'n hwnna'n iawn. Yeah, so, sorry, beth oedd y cwestiwn? Beth, gallu dweud? Ie, o ran dy brofiad di yn gwneud modiwlau Cymraeg, beth oedd y dosbarthiadau a faint o dy raf falle oedd yr elfennau Cymraeg yna? So nes i Saesneg llenyddiaeth a newydd fel joint honours fath o beth. Yn amlwg yn Saesneg newydd-diraeth oedd ddim modd wneud unrhyw modules yn y Gymraeg. Ond fi'n meddwl gyda ar y ochr arall, gyda ochr newydd-diraeth, oedd un modwl ar gael o'r enw Palu am y gwir nes i'n wneud. Y dosbarth, fi'n meddwl, sa'n siŵr am y myfyrwyr arall. Os maen nhw'n gwneud fel Cymraeg a newydd-diraeth neu beth bynnag, ond i fi dyna oedd y unig cyfle really, i fi siarad Cymraeg. So, fel wedys ti, oedd e'n cyfle gwych a fi'n really gwerthfawrogi cael y cyfle i wneud y modiwl na. Oedd y dosbarth, oedd tipyn o'n un o dosbarth. Nes i wneud ar draws 2 blwyddyn, nes i cymryd blwyddyn mas yn y canol i chwarae rygbi. So pryd nes i dod nôl wedyn, oedd grŵp gwbl gwahanol o myfyrwyr yn y dosbarth. So yn amlwg oedd e'n modiwl rili llwyddiannus a fi'n siŵr os oedd mwy o modules ar gael, fi'n siŵr bydd mwy o pobl eto yn ymuno dan nhw. Ond sori bod yn hewlleg, rhaid yn mynd. Ond diolch yn fawr am y cyfle hefyd i gael siarad. Clas, nes i rili mwynhau, so diolch am hynny. Diolch yn fawr, Lloyd. Diolch yn fawr. Gret i siarad â ti. Cheers. Gret cael gwybod ydy fe bod jyst gallu gwneud un neu 2 o bodiwlau wedi gwneud gymaint o wahaniaeth o safbwynt profiad a wedyn cyfleoedd ar ôl y Brifysgol. Beth amdano ti, Annell? Falle os gyda ti unrhyw sylwadau naethau ar
y profiad o fod yn fyfyrwraig Cymraeg y iaith yn y Brifysgol, a falle lle di roi rhyw syniad o ni o'r sut mae'r dysgu'n digwydd o fewn dy rad di hefyd? Ie, wrth gwrs, felly ie, fi'n astudio Cymraeg ar gweithio proffesiynol, sy'n amlwg mae 100% o fy ngradd i yn cael ei ddysgu drwy gyfrwng y Gymraeg. Nawr, yn aml falle fy pobl yn meddwl bod yna ddim cymaint yn astudio'r Gymraeg. Mae creu mynd tua 30 o fyfyrwyr yn fy mlwyddyn i, sy'n rhif eitha neis. A yn ironig mewn ffordd lenni, ni wedi bod yn ddigon ffodus, oherwydd bod yna lai o nifer, ni wedi gallu mynd mewn yn fwy na os byddwch chi'n astudio unrhyw radd arall. Mae hwnna'n sicr wedi bod yn fonus mawr i ni. O'n i'n cael mynd mewn yn amlwg yn dilyn y canllawiau, o'n i wedi cael mynd mewn a gweld ein darlithwyr ni, a y profiad lenni wedi bod ddim mor wael yna falle i fyfyrwyr Cymraeg. Hefyd, mae Ysgol y Gymraeg yn hynod o gefnogol, a be ni wedi teimlo lenni yn fwy nag eriod falle, bod yr elfennau o deulu clos, a oedd yn holl darlithoedd fi yn fyw ar Zoom, o dal modd i ni gyfrannu, a falle bod y nifer yn llai iawn, ond chi'n nabod pawb, mae'n lot yn haws falle i gyfrannu, chi ddim yn teimlo'n shei falle, a mae pawb yn modd trafod, a mae modd falle cael mwy o adborth wedyn gan y darlithwyr, maen nhw'n arbenigwyr yn eu meysydd eu hunan, ond oherwydd bod llai o fyfyrwyr, mae'n haws i weithio falle, ac i gyrraedd y gradd yna, ond hefyd be nes i fwynhau lenni oedd yn Ysgol y Gymraeg o blwyddyn 2 a blwyddyn 3 yn cyfuno. A oedd yn neis hefyd cael cymysu gyda myfyrwyr blwyddyn 3, yn amlwg yn rithiol lenni, ond oedd yn neis iawn gallu cael trafodaeth gyda pobl newydd, felly dych chi ddim yn sticio at yr un pobl, chi'n creu cysylltiadau eraill, felly na, fi'n falch iawn mod i wedi dewis astudio'r Gymraeg yn Gaerdydd. Grêt, diolch Annell. Falle dylwn ni droi at Ellis nesaf, achos fi'n deall bod ti Ellis yn goffa mynd ac yn fwy hir hefyd, ti'n mynd i darllediad ar y radio, felly gallu ti falle ychwanegu at beth oedd Annell yn gweud, achos ti yn yr un ysgol yn dweud o beth fi'n deall. Ydw, fi'n blwyddyn un a Annell, ac mae'r ysgol wedi bod yn anhygoel. Fi'n cofio pan nes i'r ysgol tro gyntaf, oedd safon Cymraeg fi yn rili gwael, achos nes i gadw'r ysgol ar ôl tygau, a wedyn nes i gweithio mewn swyddfa am 4 blwyddyn, ddim yn siarad lot o Gymraeg heblaw gyda ambell i gysmeriad. A wedyn nes i'r ysgol ac o'n i jyst yn teimlo fel, reit, dwi'n mewn sefyllfa gwael nawr. Ond un ddydd nes i jyst mynd mlaen i twtor fi a dweud, reit, dyma pa sefyllfa mewn nawr, gai help. A dyna beth na i awgrymu chi pawb, just, peidiwch a suffering in silence, just, cer lan a siarad i rywun a gweud pa sefyllfa chi mewn, a siŵr o fod allan nhw hyniaethu neu gallu helpu chi. Achos rhywbeth nes i ddysgu, hanner ffordd trwy o blwyddyn cyntaf, o'n i ddim yr unig person yn un sefyllfa o'n i mewn. Ond na 2 person arall oedd yn teimlo fel, oedd safon Cymraeg nhw ddim fel safon Cymraeg pawb arall, o'n nhw'n teimlo dylse nhw wedi falle dropo mas neu beth fel yna. Ac o'n i gyd yn siarad gyda'i gilydd, a wedyn nath ni jyst helpu'n gilydd trwy gydol y blwyddyn. A hefyd yna pobl arall, fel, dwi ddim yn gret ar llenyddiaeth, ond fi wedi pasio 2 blwyddyn gyntaf, so clearly I am. Ond fi'n cofio yn cael sesiwn gyda tutor fi, ac oedd hi jyst yn disgwyl 2 neu 3 yn ni'n dod mewn, ond yna o leia 10 ohono ni, o'r dosbarth ni yn gofyn am help am gwaith llenyddiaeth. So oedd hwnna'n neud fi teimlo fel, chi'n gwybod be, dwi ddim yn teimlo'n intimidator o pawb arall, ni gyd fan hyn mewn yr un cwch, A oedd hwnna'n rhywbeth really nice, a oedd y tutor fi, Angharad Neila, absolute ledge, oedd a tutors arall pawb, oedd nhw'n absolutely fantastic, oedd nhw'n really di helpu. Ac, gyda Angharad Neila, mae wedi helpu fi a lot trwy hyd at hyn nawr lle fi wedi trio ymgeisio swyddi, a mae wedi helpu fi, gyda'r CV a gyda'r llythyrau, gweithio interviews a peth hwnna. Mae wedi bod yn absolutely fantastic. A hefyd gyda Iwan Rhys, another shout-out fyna, gyda helpu fi gyda traethawd hir fi, mae wedi bod yn absolutely anhygoel. A fe weldodd Annell, a hefyd mae gyda nhw ymysau i gilydd eu hunan, maen nhw'n gwybod be maen nhw'n neud, ac enghraifft gyda traethawd hir fi nes i astudio y wenhwyseg yma Iwan yn profiadol gyda tafodieithoedd. So oedd e'n absolutely fantastic. Oedd e'n hoff iawn o thing fe. So dyddiau byddwn ni jyst yna'n cael 5 munud Zoom session yn troi mewn i hanner awr jyst yn siarad am peth fel yna. A dyna'r peth sy'n neis, mae'r adran Gymraeg mor glos ar y gilydd, a dyn ni gyd yn nabod ein gilydd, mae'r tutors i gyd yn lush, a mae fe jyst yn rhywbeth really nice i bod mewn brifysgol a gael y cymorth yna chi angen.
Hyfryd clywed hwnna, Ellis, a diolch i ti hefyd am ddod ato ni pnawn yma i drafod y profiadau. Dwi'n credu bod angen i fi gweud pob bloc achos i ti'n gwneud y wych fel yma. Diolch yn fawr. Ie, fi credu beth ti'n gweud am y profiad Cymraeg. Wel, gewn ni glywed gan Hannah mewn munud yn dyfe, ond un o'r manteision, mae'n jyst i weid mewn ffordd, bod erbyn hyn mae'r prifysgolion mor fawr, gymaint o fyfyrwyr, mae'n anodd i staff allai weid dod i adnabod a cadw llygad ar bawb, a un o'r profiadau cadarnhad dros ben gyda'r elfen Gymraeg, dwi'n meddwl, yw bod chi yn cyfle yna fel staff a myfyrwyr i ddod i nabod eich gilydd llawer yn gwell a cael y profiad yna o ddinwaith falle yn ganolog i y brifysgol, ond erbyn hyn gymaint yn anos i wireddu, so ffantastig cael clywed bod ti wedi manteisio hynny, Ellis. Diolch yn fawr i ti. Os allai droi at ti, Hannah, os yna bethau eraill neu pethau gallai ti ategu neu cadarnhau neu ychwanegu ati o ran dy brofiad di yn y dosbarth falle a gyda'r modiwlau cyfrwng Cymraeg? Ie, wrth gwrs. So, yn amlwg mae bach yn wahanol yn meddygaeth, chi ddim yn gallu gwneud 100% o'r cwrs yn Gymraeg. Eto, falle bydd hwnna'n digwydd rhyw dydd. Ond, so, fi'n gwybod nawr mae bach mwy o'r cwrs yn Gymraeg na pan nes i ddechrau, ond profiad fi oedd bod fi'n gallu gwneud trydydd o'r cwrs yn Gymraeg. So, y ffordd nath hynna gweithio oedd yn y blwyddyn gyntaf, ces i dysgu achosion yn Gymraeg mewn grŵp Cymraeg gyda tiwtor Cymraeg. A rwy'n cofio bod yn bach yn nerfus ar gyfer hwnna cyn dechrau, achos yn amlwg rwy'n dod o teulu Saesneg a ardal lle dwi ddim yn siarad lot o Gymraeg gyda and things. So rwy'n cofio cael sgwrs gyda cwpl o'r tiwtoron ysgol meddygaeth cyn dechrau, a o'n nhw'n really encouraging, o'n nhw'n really fel, beth ti'n ffain, mae Cymraeg ti'n safon ffain. Dwi ddim yn Cymraeg perffaith, ond rwy'n gallu deall Cymraeg yn ffain, rwy'n gallu trafod Cymraeg yn digon dda fel bod pobl rhan fwyaf o'r amser yn gallu deall beth fi'n trio dweud. So yeah, o'n nhw'n really cynnes ac o'n nhw'n really sort of nathon nhw annog fi i wneud e, a rwy'n mor hapus natho fi wneud e. So, blwyddyn cyntaf oedd gen i cases yn Gymraeg, a wedyn yn yr ail flwyddyn roedd rhaid wneud fel gwaith ysgrifenedig yn y Gymraeg. So, unrhyw beth gwaith cwrs oedd rhaid rhoi mewn, roedd rhaid sgwennu hwnna yn Gymraeg. Ond nawr mae bach yn llai, so cyfleon nawr i gallu gwneud y cwrs yn Gymraeg yw os ych chi ar lleoliad lle chi'n gallu bod gyda meddyg sy'n siarad Cymraeg, neu yn enwedig os chi'n mynd ar lleoliad, mae yna sgîm o'r enw carer. Sa'n gallu cofio beth mae carer yn sefyll am, ond mae'n sgîm lle chi'n mynd i aros yn y gorllewin yn Aberystwyth, neu chi'n mynd lan i Bangor, a chi'n aros fyna am yr holl flwyddyn. Ac rwy'n gwybod gyda hynna mae mwy o cyfleon i gael gwneud lleoliadau yn y Gymraeg os ych chi eisiau. Eleni roedd y bach yn gwahanol, so nes i meddygaeth y poblogaeth blwyddyn yma fel BSc, ac ar y funud, fi'n meddwl yr unig, fel sandwich year course roedd e, a mae lot o bobl yn gwneud sandwich courses fel intercalations, ond fi'n meddwl yr unig un lle chi'n cael wneud modiwl yn Gymraeg ar y funud yw addysg meddygol. Chi'n gallu wneud modiwl Cymraeg, ond yn rhan fwyaf o'r cwrses intercalations, maen nhw jyst yn Saesneg. So dyw popeth ddim yn y Gymraeg yn meddygaeth eto, ond mae yna loads o cyfleoedd. A os ych chi'n keen gwneud pethau yn Gymraeg, fel mae gen i tiwtor personol Cymraeg, Dr Hurt sy'n actually y person gorau yn y byd. Hi oedd supervisor fi eleni, so ces i'r siawns i siarad gyda hi yn Cymraeg eto. So, mae yna loads o cyfleoedd Cymraeg yn yr ysgol meddygol, ond mae yna elfennau Saesneg ar fynd hefyd. Fel ti'n gweud gyda fach Hannah, dyna un o'r agweddau ar y profiad yn dyfer elfen dwyieithog yna, a bod y Gymraeg yn eistedd ochr yn ochr gyda'r Saesneg yn llawer iawn o'r pynciau ni hefyd. Diolch yn fawr iawn i ti, Hannah, am ymuno gyda ni a rhoi blas i ni o dy brofiad. A
mor falch i glywed bod ti wedi cymryd y cyfle a bod ti yn falch o fod wedi wneud hynny. Diolch i ti hefyd, Annell, am gadeirio o'r gelfydd ac am dy presenoldeb di pnawn yma. Gwych bod ti wedi gallu arwain y drafodaeth i ni. Mae eisiau fi cael pen ymwydol ar bethau nawr, felly yn amlwg wedi diolch i Lloyd ac Ellis yn barod. Diolch i chi hefyd y gynulleidfa am ymuno gyda ni. Gobeithio bod chi wedi gallu mwynhau a bod hynny wedi agor cil y drws falle chi ar y profiad o astudio yn Gymraeg ac yn ddwyieithog y Prifysgol Caerdydd. Dyn ni'n mawr obeithio y byddwch chi yn ystyried wrth gwrs falle dod i ni fel myfyrwyr yn dyfodol. Yn hynny o beth eisiau fi roi bod i chi bod na diwrnod agored a distadwn y trydydd orffennaf. Felly cyfle i chi ymuno gyda ni yn rhithiol dwi'n credu. Mae yna llefydd ar ôl fyna. A jyst i wedi wrth gwrs bod y sesiwn wedi cael ei recordio a bydd hwnna ar gael ar y wefan yn fuan. Felly, eto, diolch i bawb am ymuno. Diolch am eich cyfraniadau chi fel panelwyr a ti Annell fel cadeirydd. Ac edrych ymlaen i ddatblygiadau cyffroes yn y dyfodol ac yn enwedig i gydweithio gyda chi myfyrwyr. Hwyl fawr a da bo. Diolch yn fawr.